Anŭn mông anai, bơni kơ abih bang met wa, ană tring, ƀôn lan, anih tơjĕ. Yua anŭn mông anai, mơi hmâo mơnit mông, kiăng asăp pơdah đĭ asăp dŏng blŭ ruă rơwe, tui duah, tui tơña. Yua dah, ră anai, kơ ană ƀôn sang ta, dŏ ngê ngô, dŏ đing, kơ bruă ngă, laih dơ̆ng dŏ ka ƀu thâo klă ôh, tơpul, laih kăn thâo krăn lơi tơlơi đaŏ. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, kơ mơi kiăng črông sai ruă rơwe, kơ tui duah tui kâo pô, kiăng tơña, lĕ kơ tơm abih bang, ană tring ta hmâo, dŏ tơgơ̆n lĕ čang rơmang. Yua anŭn ră anai rơnŭk anai lĕ ta ƀuh lu mơta ră truh la anai, met wa. Tơlơi anai anŭn jing tui kơ mơi hmâo lĕ anai lĕ. Jing ƀing hlơi tui duah. Pơhiăp Ơi Adai lu kah ñu dưi thâo. Yua anŭn tui anai kâo hmâo kiăng bưp ih anai, hrơi anai. Kâo mơ̆ng ih anŭn ƀing biă mông brơi kơ ană tring plơi pla ta ƀuh klă. Để thâo pơmĭn. Kơ tơlơi tui mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo čih, laih dơ̆ng kơ tơlơi truh ƀơi ala čang jai hơnai, hiư̆m pă ih ƀuh. Ñu hmâo sĭt mơ̆ tơlơi anŭn mơ̆ng anai pơ anăp anai. Ih lŏ hĭn kâo bơni Ơi Adai laih kơ lŏm kơ či čang. Ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo ƀuh, tui si, brơi mơ̆ng dih kâo blŭ tơlơi kơ ayŏng adơi čar Việt Nam, mơ̆ng tah Pleiku, mơ̆ng tah ană kring Phú Yên. Mơsĕ mơ̆n, kơnơ̆ng tơlơi čang rơmang đôč, ñu čang ih ƀuh, si ngă, ti anăp anai laih anŭn dŭm thŭn, brơi tơlơi tŭk čang rơmang. Anŭn kâo laĭ, ih kơ čang rơmang đôč, laih kơnơ̆ng đaŏ đôč. Anŭn kâo ƀuh lăm dŭm hră, tơlơi pơdah, lăm tơlơi đe laĭ, ñu čih tơlơi 20, êlan 7 truh kơ êlan 15. Anŭn lăm hră Yuan anŭn ñu čih anŭn, kơdrêč 20, êlan 7, hăng êlan 10, ñu hmâo sa kơdrêč, sa akŏ. Laih anŭn êlan 11 truh kơ 15, hmâo sa kơdrêč. Snăn anai hĭn kâo ƀuh anŭn hmâo tlâo mơta kâo čang kah pha kơ ayŏng adơi. Kâo kơnơ̆ng thâo mơ̆ ayŏng adơi, ƀiădah ƀuh lăm dŭm hră ñu blŭ. Lăm tơlơi pơdah kơdrêč 20 êlan 15. Hlơi hmâo hmâo anăn lăm dŭm hră tơlơi hơdip, ñu srăng glăm lăm ênao apui. Anŭn kâo čang ih ƀuh ayŏng adơi anŭn. Nah, Yuan laĭ drơi chắc chắn tah. Drơi hmâo anăn lăm dŭm hră tơlơi hơdip. Laih ta. Ƀuh laih anăn lăm drơi anŭn. Lăm Kôrintô ñu čih. 2 Kôrintô, kơdrêč 5 êlan 10. Lăm jih jang drơi srăng dŏ ti anăp sưng pơtao Yang Krist srăng phat kơđi. Tui si tơlơi drơi mă bruă lŭk ênuk drơi ih jai drơi dŏ, hơdip ti kơđeh ñu laĭ. Ƀiădah tŏ hrĕ, lăm Phi-e-rơ, lăm Yuan laĭ, đe laĭ Pêtrôs, 2 Pêtrôs, kơdrêč 3 êlan 8 ñu laĭ. 1000 thŭn ti anăp Aê Diê, jing mơsĕ si sa hrơi. Sa hrơi ti anăp Aê Diê, jing mơsĕ si 1000 thŭn. Anŭn anai hĭn, tơlơi ưm, mơdah, Jrai laĭ tañ, mơdah anŭn djăl. Tui si kâo laĭ ñu čih lăm Phi-e-rơ, lăm Pêtrôs anŭn. 2 Pêtrôs, kơdrêč 3 êlan 8 ñu čih. Ñu laĭ 1000 thŭn ti anăp Aê Diê jing sa hrơi. Sa hrơi ti anăp Aê Diê jing 1000 thŭn, drơi ƀu thâo ôh. Yuan pia không lường được, thâo mơkă ôh. Anŭn, tơ anai kâo čih anŭn hmâo tlâo mơta, sa mơta anŭn srăng hmâo tơlơi phat kơđi ti kơnăl tuč. Tal dua anŭn drơi dưi tlaih mơ̆ hĕ ti hrơi phat kơđi kơnăl tuč. Laih tal tlâo, jih jang drơi hmâo mơ̆ anăn hlăm dŭm hră tơlơi hơdip mơ̆ hĕ. Boh nik boh yôm ñu. Snăn tal sa, ñu čih lăm Kôrintô drơi ƀuh laih. Ƀu hmâo sa čô mơnuih kơtlaih ôh ti hrơi Aê Diê srăng phat kơđi kơnăl tuč. Ih lŏ Aê Diê srăng phat kơđi anŭn tui si ñu čih lăm dŭm hră, tơlơi pơdah kơdrêč 20 êlan 7 êlan 8 ñu laĭ. Ti anŏ Gôk Magôk anŭn, ñu laĭ phung gơ̆p djuai anŭn, phung Satan ñu krư̆ laih anŭn 1000 thŭn laih, laih ñu krư̆ sa đu 1000 thŭn ñu tlaih, laih ñu ƀu kơƀĭn lăm jih jang phung anak ñu ƀu plư, phung anak mơnuih ti lăn ƀă ala anai, čang rơmut tui ñu, ñu pia anŭn lu čĕ, tŏ lăm glem sĕ čah lăm ia kơsĭ, laih ñu kơƀĭn tăm. Ti anŏ ñu blah anŭn drơi ka thâo ôh. Drơi ka thâo chính xác, ƀiădah kâo thâo mơ̆, ƀiădah kâo hmư̆ arăng dơ̆ng tơlơi chia sẻ lăm anŭn. Ƀiădah kâo ƀu hmâo hưn dah ôh, djăp ayŏng adơi drơi anŭn ksiêm dlăng bĕ. Srăng hmâo tơlơi ƀu blah, hmâo tơlơi tuh êrah. Tơ anŭn. Snăn hmâo tơlơi tuh êrah anŭn laih, laih anŭn tăm tơlơi apui dưr mơ̆ng tơlơi adai adai lĕ tơ̆n kơ phung yang sat anŭn ñu srăng rai yơh, ñu čang thua, Yuan pia. Đe laĭ ñu thua mơ̆n, đe ajua dua, dua, dua đe. Laih anŭn laih kơ tăm srăng Khua Yang Yêsu arăng pia anŭn, pŭn đe anŭn srăng hmâo tơlơi phat kơđi. Anŭn tơlơi phat kơđi anŭn, drơi dưi tlaih mơ̆ hĕ ti hrơi phat kơđi kơnăl tuč anŭn. Kâo mơ̆ mĭn tơdah tui si ñu čih lăm tơlơi Pơdah kơdrêč 20 êlan 15 ñu laĭ: Hlơi pô amâo hmâo anăn hlăm hdruôm hră tơlơi hơdip ôh, srăng dlăm ñu hlăm ƀăng apui. Yuan pia anŭn, nếu ai không có tên vào trong sách sự sống như là đều ném vào hồ lửa. Anŭn tơ anŭn mâo tơlah anăn hlăm hdruôm hră tơlơi hơdip. Chắc chắn kah. Anai hĭn kơ ƀuh tơlơi ruă kơmưt, tơlơi ruă tơ lŏn ala anai, tơlơi djai tơ lŏn ala anai, lu tơlơi djai. Đa hlăk êbat đôč tông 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 ƀat tơ̆n lĕ buh một cái Yuan pia anŭn. Djai mơtam yơh. Sĭt ngă mơngăt anŭn kơ tlaih mơ̆ mâo tui tlaih ôh. Yua dah tui mâo mâo klă đaŏ ôh. Tui si ñu čih hlăm hră khua pô pơtô, Yuan laĭ truyền đạo, kơdrêč 12 êlan 7, ñu laĭ. Ñu laĭ, si ñu laĭ. Ñu laĭ anŭn êrah đeh srăng rai hlăm ia, ƀiădah rơngăt êwa srăng hơdip hlăm adai. Pơ ñu čih hlăm Yôhan kơdrêč 11 êlan 25 si ñu laĭ: Kâo jing akŏ tơlơi hơdip, laih anŭn tơlơi hơdip, hlơi pô đaŏ kơ kâo wơ̆t dah ñu djai ăt hơdip mơ̆n. Snăn kâo ñu laĭ kơ ayŏng adơi. Tơlơi drơi phung pơnik nak, phung mă bruă mơtam dua bruă. Mă bruă kơ ƀing kơnuk kơna cộng sản mă mơ̆n. Mă bruă kơ đaŏ mă mơ̆n. Ƀiădah truh hrơi phat kơđi anŭn sĕ si arăng pia anŭn tơ anăp kơsưm pơtao anŭn ñu srăng lĕ hlăm ƀăng apui, chắc chắn ñu lĕ hlăm ƀăng apui. Msĕ si tơlơi êngiê msĕ mơ̆n. Tơlơi êngiê anŭn. Tơdah mâo tơlơi êngiê, Đêga drơi mâo tơlơi êngiê. Ƀiă lu ñu ăt anŭn lập danh sách. Wai, ñu pia anai, pơset lý lịch mơ̆n, mơnuih anai mă bruă, tơ anŏ mă bruă. Mă bruă phung cộng sản hă, mă bruă kơ phung đaŏ hă, mơ̆ dah phung kơdơ̆ng phung đaŏ. Hrơi anŭn srăng phat kơđi kơ ñu. Yua anŭn, ta thâo laih kơ abih bang met wa. Tui hăng tơlơi yang pơsăn ñu ruă ruai laih kơ abih ta thâo, kơ mơ̆n ta tơlơi hơdip kơ ta. Yua anŭn kâo kiăng tơña ih ƀiă či jơlan dơ̆ng. Yua anŭn ană ƀôn sang, ană plơi pla ta. Yua đưm đă ră hlâo ta đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai yua tŭ juăt tơlơi đaŏ yơh. Tŭ ră anai pơ anih lŏn čar Việt Nam dih, lu ană ñu tơlơi đaŏ, kâo ƀuh lu pơmă yơh. Kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai yơh, ñu laĭ. Pơ anŭn kâo pơmĭn kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai, ñu laĭ tơdah ta đaŏ Ơi Adai lĕ ta ngă bruă mơkŏn ta soh yơh. Soh Ơi Adai, ñu laĭ. Pơ kơ pơ ta hơdip ƀơi lŏn anai, mơnuih ta hơdip lĕ hơdip yua kơ hmâo lŏn, ta thâo hơdip anai yơh. Hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, Ơi Adai ñu brơi ta hơdip. Yua anŭn kâo tŭ pơmĭn kâo tơña, kiăng tui ñu pơhiăp lĕ kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai yơh, ƀu kiăng bruă mơkŏn ta hiư̆m ih pơmĭn. Kơ yua dah ñu blŭ anŭn tui si phung pia anŭn, ñu čih hlăm hdruôm hră, phung mă bruă Ơi Adai, phung kiă pia, ñu kiă, ñu pia kiă mưn. Tơl kiă sĭt ñu mâo blŭ snăn ôh. Ñu blŭ tui si pô kiă ñu. Jing tơ ƀuh, tơlơi ñu blŭ anŭn tui si hlăm Yakơ ñu čih ñu laĭ, hlơi ƀiă tơlơi đaŏ, tơdah tơlơi đaŏ ƀu mâo bruă mă, jing tơlơi đaŏ mâo tơlơi đaŏ djai. Anai, čô ƀiădah tơlơi đaŏ, čô ƀiădah bruă mă. Anai, snăn. Snăn tơlơi đaŏ ñu djai, ñu mâo thâo ôh, jing ñu djai. Laih anŭn ñu ƀu lăng ôh, hdruôm hră Yôsuê. Ơi Adai brơi, ñu dưi blah čar anai mă ngăn drăp čar anai, laih anŭn anak tăm ra phung čar anai, ngă hlŭn kơ ñu. Tơlơi đaŏ anŭn phung cộng sản ñu thâo yơh, ñu huĭ, drơi đaŏ Ơi Adai, Ơi Adai ru drơi, drơi mă wĭt lŏn drơi, drơi mâo tơlơi dưi, sức mạnh. Vì đức tin, sức mạnh vì tin Ơi Adai, jing ta. Anŭn ñu huĭ, anŭn ñu laĭ drơi đaŏ phản. Drơi đaŏ pơkơdơ̆ng kơ ñu, drơi đaŏ ñu ngă Phêrô, drơi đaŏ ngă roh. Ñu ngă roh drơi, ñu mă lŏn drơi. Ƀiă tơ pơnik, kơ ƀu laĭ ôh, phung anŭn srăng mŭt ƀơi apui, ñu dŏ ñu krư̆, ñu pia anŭn. Đương nhiên anŭn jing laĭ. Nhưng čang laĭ jing ƀôn sang drơi ană Jrai drơi anŭn. Mă bruă dua nah anŭn. Ñu mâo tlaih ôh, tơlơi srăng tuč, srăng phat kơđi. Tui si ih răk hlăm tơlơi ƀiădah, mơ̆ng êlan 7 truh êlan 15, ƀuh yơh. Đŭm bruă ñu ngă, tui lĕ bruă ñu mă, tơlơi kơđi arăng phat. Laih hlăm Kôrintô, 2 Kôrintô, kơdrêč 5 êlan 10, msĕ mơ̆n, ñu čih klă sĭt. Snăn drơi ƀuh, ñu ƀuh, ñu hlăm hdruôm hră, hlăm tơlơi đaŏ ñu ƀu thâo áp dụng ôh, Yuan pia. Yua anŭn ta hmâo mơ̆, ta lĕ hmâo hning rơngot kơ tơlơi pơhiăp, kơ ană ƀôn sang ta yua lu hăng tơlơi huĭ. Anŭn đa lĕ anai, lĕ anŭn kâo ƀu huĭ ôh. Đa lĕ kâo đaŏ anŭn kâo huĭ yơh, kâo thâo mă ƀu kiăng ngă kơ anai dih ta dŏ anai tơngan ta tui gưt tơlơi phiăn anai yơh. Ta anăm ngă anai dih ôh. Tui anŭn. Anŭn kâo hmư̆ lăng tơlơi hiăp anai, kiăng kơ ih mĭn lăng tơlơi ñu hiăp anai hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn kâo laĭ hlăm anai, hlăm Yakơ ñu čih laih. Tơlơi đaŏ ñu mâo mâo bruă ƀiădah tơlơi đaŏ. Djai, djai ñu pô. Laih anŭn, tui si drơi ƀuh hlăm hdruôm hră ñu čih tơlơi ƀiădah kơdrêč 20 êlan 15 ñu laĭ. Hlơi pô mâo anăn hlăm hdruôm hră tơlơi hơdip ôh srăng dlăm ñu hlăm ƀar apui. Ênuk anai, kâo laĭ laih kơ anai. Hlăm Pêtrôs, 2 Pêtrôs, kơdrêč 3 êlan 8 ñu čih klă drơi laih. Sa, 1000 thŭn tơ anăp Ơi Adai jing msĕ si sa hrơi. Sa hrơi tơ anăp Ơi Adai msĕ si 1000 thŭn. Drei amâo thâo kral ôh ti hrơi srăng truh. Arăng đĭt đir msĕ si arăng lĕ anăn msĕ pui jia anăn đĭt đir nua kơ jing. Snăn mơh klei truh, phung ayŏng adơi drei kơ ñu, si ngă klei čar lăn Đêga drei anai ti hrơi ñu truh. Kâo lač hrơi mông kâo amâo thâo ôh. Ƀiădah ih čang hmăng bĕ tui si ñu čih hlăm hdruôm hră. 1000 thŭn tơ anăp Ơi Adai jing msĕ sa hrơi đôč. Yơh mơh. Lĕ sa hrơi tơ anăp Ơi Adai anăn 1000 thŭn. Yuan pia ñu đảo ngược. Ñu blŭ anăn drei amâo thâo săng ôh. Anăn, snăn. Anăn anai hĭn anăn, Yuan pia mong manh lĕ, điêt đôč, Yuan pia ngàn cân treo sợi tóc đôč. Anăn drei nhân cơ hội anai. Tui si ñu čih kơ klei hlăm 1 Yôhan, kdrêč 1, êlan 9. Hlei pô hưn dah klei soh ñu, Ơi Adai pô pap brei leh anăn bi doh jih jang klei soh ñu. Leh anăn ñu čih hlăm Êsai, kdrêč 1, êlan 18. Kâo răk ayŏng adơi mơ̆. Êsai kdrêč 1, êlan 18. Yêhôwa lač: Rai bĕ brei drei ksiêm hrăm mbĭt, wăt tơdah klei soh diih jing hrah huč, diñu srăng jing kô̆ msĕ si pler. Wăt tơdah diñu jing hrah jŭ, diñu srăng jing kô̆ msĕ si mlâo biăp. Snăn hlăm klei Yuăn ñu lač, klei hlăm Yuăn ñu lač snei klei Yuăn lač: Đức Giê-hô-va phán: Bây giờ hãy đến cho chúng ta biện luận hoặc là thảo luận cùng nhau. Dầu tội các ngươi như hồng đều sẽ trở nên trắng như tuyết, dầu đỏ như son sẽ trở nên trắng như lông chiên. Anăn hlăm 1 Yôhan kdrêč 1 êlan 9. Hlei pô hưn dah klei soh ñu Ơi Adai pô pap brei. Êlâo anăn kâo lač anăn brei kmhal klei soh bĕ. Tơdah drei kmhal klei soh ôh, tui si ñu čih hlăm Pêtrôs kdrêč 3 êlan 8 ñu lač. 2 Pêtrôs kdrêč 3 êlan 8 ñu. 1000 thŭn tơ anăp Ơi Adai msĕ si sa hrơi. Sa hrơi tơ anăp Ơi Adai msĕ si 1000 thŭn. Anăn drei amâo thâo kral ôh ti hrơi hlăm čar Đêga truh. Tơdah êlâo drei čar Đêga truh, drei srăng dôk tơ anôk phat kđi. Srăng mâo klei phat kđi. Arăng tơdah mâo lăn čar, arăng srăng iâu mthưr lŏ, leh ngă hră mơar lŏ, leh sem Yuăn pia anăn phải xét lý lịch mnuih anei mă bruă. Msĕ si phung Yuăn, phung cộng sản ngă kơ drei mơh. Ñu xét mơh, phung dôk amĭ ama ta ngă phung rô ñu leh. Leh ngă kơ Thiệu, ngă kơ Mi. Amâo mâo công lao cách mạng ôh. Thậm chí hlăm krư̆, hlăm ngă sang war. Anăn kâo lač ih mâo, ih Yuăn pia, ih chắc chắn mâo anăn hlăm hră klei hdĭp ka. Ih chắc chắn chưa Yuăn pia. Tơdah ih mâo chắc chắn, tốt nhất ih kmhal klei soh. Ih dlăng hdruôm hră, pơ kâo luar ih, hdruôm hră 1 Yôhan kdrêč 1 êlan 9. Leh anăn Êsai kdrêč 1 êlan 18, ñu čih klă kơ sĭt tơdah cơ hội drei anăn. Tơdah drei amâo thâo ôh, ti hrơi truh. Tui si ñu čih 1000 tơ anăp Ơi Adai msĕ si sa hrơi, sa hrơi tơ anăp Ơi Adai msĕ si 1000 thŭn. Snăn kâo čiăng lač. Kâo mông anei kâo čiăng iâu mthưr kơ jih jang ayŏng adei. Drei čang hmăng, drei nao sa lan, đăm nao dua lan ôh. Truh hrơi drei amâo tlaih ôh klei phat kđi, tui si ñu čih, 2 Kôrintô kdrêč 5 êlan 10 anăn. Kâo răk brei anôk, kâo 2 Kôrintô kdrêč 5 êlan 10, brei ayŏng adei hmư̆. 2 Kôrintô kdrêč 5 êlan 10. Kyuadah jih jang drei srăng dôk ti anăp sưng phat kđi Yang Krist, čiăng kơ grăp čô dưi mă tŭ klei, dưi mă tŭ tui si ñu ngă leh. Klei anăn, klei jăk amâodah klei sat, êjai ñu dôk hdĭp hlăm asei mlei anei. Hlăm klei Yuăn si ñu čih. Bởi vì chúng ta thảy đều phải ứng hầu trước tòa án Đấng Christ ñu lač, hầu cho mọi người nhận lãnh tùy theo điều thiện hay điều ác mình đã làm. Tức lúc còn ñu lač, lúc còn trong xác thịt ñu lač. Anei, drei cơ hội anei. Anăn kâo lač leh kâo ñăk nao kơ klei dŏ anăn hlăm 2 Pêtrôs, kơdrêč 3 êlan 8 ñu laĭ: 1000 thŭn tơ anăp Aê Diê msĕ si sa hrơi đôč. Sa hrơi tơ anăp Aê Diê msĕ si 1000 thŭn. Drei amâo thâo kral ôh ih mông truh. Anŭn kơ hội dŏ kơ čang ayŏng thư ayŏng adơi anŭn dlăng hlăm video anai. Wĭt bĕ. Tơdah drei mă bruă ƀu djơ̆ ôh, dua nah, drei wĭt mdei bĕ. Čăk hĭn drei mdei. Tơlơi anŭn truh, ñu msĕ si kơnăm biôt anŭn, msĕ điện anŭn kŭp anŭn krĭp. Drei amâo thâo lŏ ôh. Snăn kâo čang ayŏng thư ayŏng adơi sĭt, ih hmư̆. Anŭn ta kâo bơni kơ ih, lĕ bơni kơ abih bang met wa, ană tring plơi pla ih hmư̆ laih, tui ayŏng tha anai ră ruai. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, yua hơget lĕ, mơ̆ng boh hiăp Ơi Adai ñu ayŏng thư, abih bang kơ ta lĕ kiăng kơ hmâo tơlơi soh. Tơlơi anŭn, tơlơi anai lĕ, kâo jing tơlơi čun biă, hăng tơlơi hmâo tơlơi soh. Mơnuih ta anŭn đa hmâo, ƀu hmâo pô hlơi ôh, Yuan pia hoàn hảo. Hiư̆m pă tơlơi soh lĕ, Ơi Adai ñu brơi lĕ ta ngă. Samơ̆ ta ƀu ngă, ăt ñu soh mơ̆ hŏ. Tŭ ñu soh hiư̆m pă, ih ƀu, Ơi Adai ñu brơi lĕ tơlơi, ră hmư̆ lĕ tơlơi ră ruai, ta ƀu đaŏ, ta soh mơ̆. Yuan kơ abih bang bruă hơget ta dưi ngă, ta ngă ih čang či ta hơdip. Nao hăng tơlơi keh găl. Ta hmâo čăm ƀing arăng, kăn nao sua lŏn ala arăng mơ̆. Sang anŏ ta pô, lŏn ala ta pô, plơi pla ta pô. Ta kăn rơkâo, ta kăn pơdơ̆ng đĭ lơi, ta kăn kiăng mă bruă djru kơ ană ƀôn sang ta lơi. Tơlơi anŭn ăt soh mơ̆. Yua hơget lĕ, Ơi Adai ñu hrih pơjing kơ ta, ñu kiăng ta thâo kơmpŭ. Laih dơ̆ng thâo ngă kơ̆ng lian lu mơnuih. Yua anŭn anai jing tơlơi yôm. Yua anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang ană tring ƀing ih mơ̆ng krăp čang asăp mơi dŏ blŭ anai. Yua anai abih mông laih. Mơ̆ng mơnit mông mơi ră ruai lu hloh dơ̆ng, hăng tơlơi pơhing phrâo, yua yang tơ kơ mơi anai kiăng kơ đah lu hloh dơ̆ng. Anŭn anai dah ƀing ih mơi ruai kăm tôm klă ôh, ƀing ih ƀing luôn laih subscribe lĕ, brơi mơi rem lu hloh dơ̆ng, hăng tơlơi pơdah đĭ tơlơi pơhing phrâo anai. Snăn kâo bơni čă Ơi Adai lu. Kâo pô jing djŏ khua pô pơtô. Lĕ pô pơtô ôh. Kâo jing sa čô mơnuih đaŏ đôč. Kâo đaŏ sui laih. Kâo djă tơlơi đaŏ kơ anŭn, mơ̆ng arăng mơ̆ hrơi hưn tơlơi đaŏ kơ kâo. Anŭn kâo anŭn, kâo ngă bruă anai kâo dlăng hlăm hră Ơi Adai, Ơi Adai pioh lă, bi sut hlăm Ơi Adai kâo čang brơi hưn dah, kâo čih čang ayŏng adơi, čang hmâo tơlơi bi mtlaih, ti hrơi phat kơđi hrơi adơi mơ̆ hmâo lĕ hlăm ba pui ôh. Čang hmâo tơlơi mưn. Snăn, tui si ñu čih hlăm Yakơ kơdrêč 1 êlan 5. Hlơi pô kơƀah hăng tơlơi thâo mĭn, akâo bĕ mơ̆ng Ơi Adai. Ơi Adai srăng brơi kơ pô tơlơi mĭn. Laih ñu čih hlăm Yakơ kơdrêč 5 êlan 20. Hlơi pô yôm wĭt sa čô mơnuih đaŏ, đuaĭ kơtlaih hlăm tơlơi soh wĭt, ñu lăm jih jang tơlơi soh. Jing mtlaih sa čô mơngăt anŭn, yôm snăn. Sa čô mơnuih, sa si kâo laĭ sa čô mục sư, ñu mơ̆ dưi đuaĭ ôh, hlăm boh ƀuôn ƀu hmâo 30 boh sang, ñu mơ̆ dưi nao ôh sa hrơi. Anŭn, jing phung rŭ đaŏ sa boh sang kƀĭn anŭn, ñu hmâo 30 čô. 30 čô hlăm anŭn, tơdah hmâo mơnuih ñu đaŏ hur har mơ̆ng Ơi Adai dŏ mbĭt jang ngă jăk dŏ mbĭt ñu, ñu hmâo dua tlâo čô, mơ̆ dah 10 čô. Phung anŭn yơh ñu ngă gơ̆ng lan, laih anŭn iâu wĭt kơ phung, ñu pia anŭn lui wir. Ih nŭk phŭn dô ih thâo, mơi nao hrăm chương trình, jing lĕ chương trình sa ngă čô čô ƀu đaŏ, hút thuốc uống rượu ñu pia. Mơi nao hrăm chương trình. Jing iâu wĭt lŏ, hrui wĭt lŏ. Ih nŭk kơ tơlơi arăng ngă sat, pru pra đuaĭ lui tơlơi wir, lui tơlơi đaŏ jih. Snăn kâo čang brơi sa čô mơnuih, iâu wĭt sa čô, mơ̆ dah dua čô. Ih đăm laĭ ôh, kâo mơ̆ dưi ngă ôh bruă anai, mục sư ngă bruă anai, pô pơtô ngă anai. Mục sư kâo laĭ kơ ih ñu dŏ pơ thành phố, mục sư ñu dŏ thị trấn, mục sư ñu dŏ sa boh ƀuôn, tơmô sa boh xã, tơmô ñu dŏ čô, dŏ čô, ñu mơ̆ dưi, ñu mơ̆ nao dŏ klôm, klôm. Sa ƀuôn anai či. Snăn kâo čang brơi. Sa drei yơh, pô hưn tơlơi mơ̆ng mrang, drei yơh, nao iâu wĭt, kơtŭng wĭt, kơ ƀing du ăt, mơ̆ dah ƀing ka tŭm tơ đaŏ ôh. Kơ ñu, snăn kâo čang tă kơ tăn, kâo bơni čă Ơi Adai lăm nik ih lu. Bơni bang yang dai pla khăp ih.